Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonuvin lem nahiuvin, intro chu halkhat navet navai le, nahet diu ahitai. Hiche tobanga chu green screen iti remove ding ham, green screen iti jah ding ham ti tunia hi nasei diu ahin, hiche na dinga chu amasapen in, Premiere Pro ana hong u hitin na, hiche vai Premiere Pro ana hong u hitin video halkhat kahin vetsah chu hiche ahin vele chun, hiche, thengsel jing chu na, aning ho a imacha kimudoh lou ahin, ahinla hiche hi adihtah a chu hi, original pa chu hiche ahi. Nale, hiche pa hi original ahi. Vetang, hiche vele chun hiche vai screen, green screen a kisut na ahin aban le, hiche va a background, khat pa hi. Hiche a background pa hi kajah ahin na. Hiche va pa hi. Vele chun hiche kajah ahin, tunia hi, hiche background hi janga, aban le hiche video hi, iti green screen hi, iti remove ding ham ti chu ihin sei diu ahin, hiche na dinga chu nang jong hitia hi, green screen a nakisut masat ngai ahin na. Aban le ipi background najah nom ham hiche dungjuia chu nang hiche va chu na um ding ahi. Tua hi ken hiche va hi a background ding chu hiche koi ding kati jeh a chu, tua chu, kei hitia hi katou ahin na. Itiham khat na, ka video dang ho navet navai le a background adang ho jong um ji ding ahin. Hiche jong khu hiche tobanga hi kasut ji ahi na. Hiche chu tunia hi iti green screen remove bol ding ham ti chu ihin sei diu ahitai na. Hiche va hi vele chun hiche va hi a video ahin, hiche va hi audio jong um ahi na. Hiche audio pa hi idei pouve tu chunga na, idei, nadei lou ahile tua hi, hiche pa hi khatvei select bol in lang delete bol le chun a video pa jong ki delete ding ahin, ahinla hijeh a chu tua hi hiche khatvei right click bol in lang, hiche va hi unlink um ve ta na le, unlink pa hi nameh ding, nameh jou teng le tua hi audio pa hi select in lang remove nabol thei ahitai na. Remove nabol thei aban le hiche pa hi, tua hi, hiche pa hi halkhat, ga khin tou jep mo hitin chulai a. Aban le hiche va a background ding pa hi anoiya ikoi diu ahi na. Anoiya ikoi teng ule vele chun tua hi imacha namu lou ding ahi. Ijeh inem itile a green screen ki remove nailou ahi jeh a chu imacha kimu thei nailou ahi na. Aban le hiche a background ding pa jong hi halkhat ga sulen u hitin. Hitia hi fit bol u hitin na. Hitia hi phatan te nati teng le tua hi, hiche va ihung diu, hiche jong asao behseh in na. Hiche jong halkhat ana cut u hitin, hiche lai chan bou hi, abona cut u hite. Hiche hi delete bol u hitin. Tua hi, hiche green screen hi remove ibol diu ahitai. Nanga chu akhen, itiham khat na, na green screen nalet lou a, hiche tobanga hi kichon the tho a, ahilou le a color hung kibah lou ahile chun, crop jong nabol thei e, hiche lai a hi, vele chun crop aum in na. Hiche va hi crop aum in, hiche crop hi hoilai a kimu ham iti ahile, hiche lai a kona hung nache thei, hiche hitia hi nanga chu um ding ahin, hiche va hi crop na type thei, CROP na, crop type le chun hiche hung ding ahin, ahilou ahile, hiche, transition a kona chu nache a. Transform a kona video effect, aban le transform a chu nache le, hiche va chu crop namu ding ahi na. Hiche crop pa hi nalah masat ding ahi. Ahivanga chu na video a green screen chu ahoi ahile, hiche crop hi jah khelkhel ngailou ahi. Mo a tunia hi nahet theina ding uva kahin sei hintin. Aban le hiche video sunga hi na drop lut ding ahi na. Na drop lut teng le hiche lai vele chun left, top, right, bottom a um in na. Hiche va hi nangin nadei dan dan a na cut thei. Hiche chan hi cut u hitin, aban le langkhat jong, hiche lai chan hi cut u hitin, na, hiche lai chan cut u hitin, aban le top jong hiche lai chan cut kit u hitin, a left pa hiche lai chan hi cut u hite. Ajeh chu vele chun ka khut hung chat ve ta. Achana an khoikhah na chan khu na cut lou ding ahi na. Hijeh a chu, na object chu, acha lele ahile chun, achana chu hoitah a na vet ngai ahi na. Tua hi vele chun hiche lai jong hi kalu halkhat a cut lhah chu na. Akhuti ahile bottom hi halcha khat inung che kit diu, inung khin tou diu ahi. Na, hiche chan a khin u hitin. Tua hi phat a vet te. Aphat na ahile, hiche pa hi halcha khat suhkhin u hitin. Hitia screen toh kitoh a. Nanop ma le aning langa hung nakoi thei hi na. Nanop le aning langa hung nakhin lele thei hitai. Nadeina lang langa nakhin thei ahin. Tua hi hiche chan a hi koi phot u hitin. Aban le tua hi hiche laiya mama hi effect nga hi iche kit diu. Hiche va hi ultra key na. Ultra key. Hiche pa hi ahung teng le, hiche va hi nan kai ding, na video a chun na drop lut kit ding hi. Na drop lut teng le, hiche lai che le chun, vele chun hiche va ultra key kiti in na. Aban le, hiche va hi a color na select nga, a green pa khu na remove ding ahi. Injo a crop pa chu ga sei be leu hen. Hiche crop left, top, right, bottom a um in na. Hiche va hi, hitai na che nom lou a jong le, hiche pen tool hi na la na. Hiche pen tool hi na la a hitai, nangin na dei dan dan a hitai hung hi crop na bol thei. Na hitai crop jong na bol thei. Che vele chun. Na le, hitai crop na bol thei ahin, ahinla tuni a chu simple tah a ibol diu ahin, hiche pen tool hi ja ngai lou a, tua hita chu crop tho diu. Aban kit teng le, tua hiche laiya na hung ding ahi, hiche va pencil lim tobang khu na mu a. Hiche pa na la ding, aban le hiche lai click diu ahitai. I click uva ahile tua hi asangkhol jong halkhat atoh kha, a background jong halkhat toh kha chu na. Ahung toh kha teng le hiche va pa hi khatvei meh le chun, hiche va option jat chom chom hung in tin, hiche pa chakhat i suhlhom diu ahi. Tin suhlhom diu, amasapen a object na vet ding ahi, na lim na vet phot ding ahi. Na lim chu aha toh kha ahile, hiche na suhlhom ding ahi. Na suhlhom ding 30 a i koi tauvin, ahinla, hiche lai khu na mu thei uva ahile, halcha khat atoh kha nalai chu na. Atoh kha ahile, hiche khu, hitin koi in lang, aban le hiche pa hi 0 a koi u hitin, hiche pa hi 100 na i koi diu, um talou pi na le, um talou. Aban le, hiche pa hi 0 a koi u hitin, hiche pa 100 na i koi diu hi. Vele chun, tua hi theng set jeng ta chu na le. Itiham khat na atheng beh lou uva ahile, hiche va kona hung adjust na bol thei nalai, hiche khu. Na le, hiche va kona hung adjust na bol thei ahin, nangin na vet toh ding, hoiche toh nanga chu kitoh ham. Ajeh chu green screen ahoi ahile chun, ijakai hi ahoi jeng ji ahin, green screen ahung hoi lou teng le hiche ho hi, option ho hi, jah tam ngai ahi na. Aban le na background toh na object chu akitoh lou a, a color akitoh lou a ahile hiche va anoi pen a hi na che ding, hiche va color correction kiti na a hi na che ding, hiche va kona hi nangin adjust na bol thei. Akang ding na dei ahile na suhlhom ding, asan ding na dei ahile na suhtam ding ahi na. Ahinla tam bol behseh angai poi, 105, 107 ti ho lah a jong na bol thei ahi. Aban le, hiche pa hi asan le a en na, hiche adjust na ahin, nangin na dei dan dan a, hiche jong hi adjust na na bol thei ahi. Na, ahinla hiche pa hi tu le tu a chu i ngaicha pouvin, aban le hiche pa joh hi halcha khat i suhtam diu hi, i suhvah jep diu hi na. Hitin 120 a koi leu hen. Tua hi a color hung kibang thim ta chu na le. Hung kibang thim a itiham khat na color i khat. Hiche na dei beh lou uva ahile, hiche va preset na hi hung in lang na. Preset na hi che in lang. Preset na kona hi, hiche pa hi ga delete phot u hitin. Ajeh chu preset na bon a hung hin. Aban le hiche va bevel edge a hung na che thei, blur a hung na che thei, lens a hung na che thei, na nopna pen pen a na che thei ahi na. Hiche lai lah a hi, nangin na dei pen pen jong na i khat thei ahin. Ahinla Lumetric nga i che u tin, Lumetric nga i che teng le cinematic nga che u tin, cinematic nga hi two strip hi lah diu hi, two strip hi ga lau hitin. Hiche a color suhdih na mai mai ahi na. Ban le hiche va hi basic correction a che u tin, basic correction a i ve le chun hiche va hi option jat chom chom tampi a um in na. Hiche ho hi nangin adjust na bol le le thei ahi. Na, a color toh kitoh dinga na adjust nom jong le, hiche dungjuia chu nangin na, hiche va hi adjust na kibol thei ahi. Hitin na le, kibang thim tan le. Akhuti teng le hiche va exposure, aha, expose val ta in. Halcha khat. Hiche chu hon ni. Hiche vai hi halcha khat hita hi koi u hitin, aban le chong hi, aban le chong hi, hiche neocha cinematic a dinga, look dinga na, cinematic dan deuh a kive dinga nadei ahile hiche vai adjust na nabol thei ahi na, adjust na nakibol thei ahi. Tua hi sulhom jep mai tin, ajeh chu mai vah val tan, tua hi gave leu hen. Che. Kitoh sel jeng chu na le. Hita chu green screen ki remove a, aban le background kikoi ji ahi na. Nanop mai le, anung langa hi nangin insung design nal tah khat nanei a jongle, hiche jong chu nakoi thei ahi na. Hita chu green screen remove kibol a, anunga ideidei kikoi ji ahi ti chu, tunia green screen iti remove bol ding ham, ahilouleh ipi kijah ding ham, ti ho chu halcha khat iga sei thei nau hintin. Itiham khat na nanghon nahet be nom a um a jongle nen kidoh thei u ahin, hiche dungjuia chu color correction ho ahilouva le cinematic a hiche lai abal ho, avom ho ga koi jiu ho le na. Hiche vetsahna dingin khat hin vetsah leng. Cinematic kiti pen chu hiche tobang frame ho hi koi ji vet ta. Hiche jong hi ga kaisa u hitin. Aban le hiche pa hi ga suneo leu hen. Hita ho. Hita ho um ji vet ta na, cinematic ho chu. Hita ho um ji chu. Achung lang, anoi lang, achung lang pa hi vom vet ta, bal vom khat um ji vet ta na. Hiche nanop mai le hita jong hi nakiset na nakoi thei. Na le, hita hi green screen ki remove dan tunia halkhat iga sei thei u hintin. Itiham khat na nanghon jong hoi nasah uva, pha nasah u le, like nabol uvin lang, share nabol jiuvin ti chu kahin tem nom ahin, aban le hiche va hi green screen jah ding dan ho jong aban ban cha in sei toto nalai diu ahin, hiche chu nahet nom ahile subscribe ana kibol in lang, bell icon chu meh le chun video thah ahung ki upload cheng le, hiche Kuki channel a kona hi software hihen lang, online lampang hihen lang, video editing lampang hijongle, hita chu question nanei ahile, nen kidoh uva nakijil to jing thei u online a na, sum pe ngailou ahi hiche va hi. Hita chu nen doh u chu in sem to diu, hita chu aban ban cha in sem to jing diu ahi ti chu iga sei thei u hintin, tuni Kuki channel ve jouse nachung uvin kakipahna kahin phong in ahi, kakipah e.